Bones, bien llegaos a La Cla Invisible. Tamos güei aquí en Mieres pa falar. Güei vine a falar de mi llibru. Nah, ye broma. Simplemente quería compartir con vosotros que acabo de sacar un llibru co Saltadera que se llama Y el mundu marcha. Y voi lleevos unos poemes. Y el mundu marcha ye el mi primer llibru n'asturianu, y nél lo que faigo ye usar los intertítulos de la película The Crowd, traducida en castellán como Y el mundu marcha, un clásicu del cine mudu, usalos como estayes del llibru y incorporar los poemes como parte de la propia historia. Ye una de les característiques. Por ello, tamién aparecen distintes artes en esti poemariu, como ye el cine, apaez la música, apaez tamién la pintura, apaez, ye un poco multidisciplinar nesi sen, ¿no? Y una de les característiques que bebe, por exemplu, d'autores como Pablo Texón y que a nivel llingüísticu probablemente se paeza a lo que podía facer Berta Piñán nun momentu dao, etcétera, ¿no? Regresu a Ítaca. Cai la nueche coles muries, onde cai el sable y les vendes de les ánimes. Una güestia nun ye quien alcontranos. Percuerre los cuartos d'esta casona inabarcable. Nun ye quien. Decía lo meyor Eva González: "Acábase lo que los nuesos fixeran. Marchará la güestia, pero la vida muerre, y yo solo me toi recomponiendo". Hasta aquí esti programa de La Cla Invisible. Si vos prestó esti vídeo, compartí. Gustábame que comentarais si vos prestó el mi llibru, si lo lleísteis, si lo vais mercar, y incluso si queréis, tenéis alguna propuesta de algún comentariu que queréis que faiga de otros llibros, alguna obra que vos preste, sois llibres. Vémonos aquí la selmana que viene en Mieres, en La Llocura.